Hello, welcome to my channel. This is me, Ihsanuddin Jamil. Dalam video kali ini saya akan memberitahu tutorial cara membuat nomor star di CorelDRAW. Nah, berbeda dengan video sebelumnya, saya mengupload video-video ukulele. Selain hobi bernyanyi dan bermain ukulele, saya memiliki keahlian di bidang desain grafis. Nah, langsung saja kita buka aplikasinya. Masuk. Nah, di sini saya menggunakan CorelDRAW 2017 atau CorelDRAW X9. Oke, langsung saja kita membuat new dokumen. Nah, ini size-nya A4, kita ganti aja ya, kita custom aja, ganti sama 20 cm ke 20 cm. Oke, langsung klik OK. Nah, gini. Nah, sebelum membuat nomor star, kalian harus tahu dulu ini apa, yang di kiri dan yang di kanan apa. Nah, yang di kiri ini namanya toolbar atau bisa disebut tool aja ya, tool. Di sebelah kiri. Yang sebelah kanan adalah warna ya. Misalkan kalian udah download aplikasinya, sudah dibuka tapi nggak muncul warna. Nih, gimana nih kak, ingin munculkan warnanya? Nah, cara munculkan warnanya ini klik window yang di atas nih, window. Kemudian kalian pilih color palette. Kemudian kalian juga, nah yang ini diklik CMYK palette dan RGB palette dicentang. Kalau udah dicentang berarti ini udah ada di tampilannya gitu. Nah, apa sih bedanya CMYK dan RGB? Kalau CMYK warnanya lebih gelap ya, nih yang sebelah kanan. Kalau RGB warnanya lebih terang. Nah, seperti ini. Oke, langsung saja, jangan banyak basa-basi, kita langsung mulai aja ya. Nah, klik di tool ini, text tool, atau tekan di keyboard F8. Klik ini atau bisa kalian klik F8 di keyboard gitu maksudnya. Nah, langsung kalian klik di sini di kertas ini yang ukuran 20 cm ke 20 cm. Langsung kalian ingin nomor berapa ya? Contoh aja nomor 29. Nah, ini nomor, gaya fontnya biasa banget nih. Ganti kita sama font yang suka dipakai nomor balap atau nomor racing. Di nomor racing biasanya gaya hurufnya itu namanya demonized ya. Saya kasih tahu nih yang sering dipakai di font racing apakah? Ini saya kasih tahu ya. 1 demonized, kedua Fengance, ketiga Badaboom. Untuk kata-kata biasanya Badaboom. Terus masih banyak lagi sih ya, pokoknya 3 itu aja lah yang sering dipakai sih, demonized ya. Nah, ini kan renggang, angka 2 dan 9 itu renggang. Kalian bisa dirempetkannya itu menggunakan tool shape tool ya namanya, atau klik keyboard F10. Nah, bukan klik, ditekan F10. Nah, langsung kalian ada titik, ada yang ini nih. Kalian geserkan sesuai kalian yang mau. Nah, sesuaiin aja ya. Nah, segini misalkan. Oke, kalian pick tuh. Nah, klik objeknya. Kalian pengen warna apa? Misalkan warna kuning. Nah, ini warna kuning, belum pakai garis pinggir ya, jadi agak kelihatan gitu. Bagaimana caranya agar bisa pakai garis pinggir? Oke, langsung saja klik objeknya, kemudian kalian klik di keyboard F12. Nah, kemudian akan muncul seperti ini. Kalian pilih poinnya pengen berapa, 12 poin misalkan ya.
Ini di sini ada pilihannya mau poin, mau sentimeter, mau meter, kilometer, pixel, tapi saya biasanya pakai poin aja ya. Nah ini warna garis pinggirnya mau apa, tapi nanti bisa diedit aja lagi. Nah ini untuk saya pilih yang kiri ini untuk garis pinggirnya yang manclis ya, yang itu kalau yang ini yang pinggirnya itu bulat, yang ini kepotong, yang ini lancip bulat kepotong. Nah kalau ini yang sebelah kiri ambil, yang ini tengah, terus ini dicentang. Oke. Nah buat apa ini dicentang? Kalau ini enggak dicentang, jadi si garis pinggir itu kelihatannya nggak enak tuh kan. Jadi ininya dicentang, behind fill-nya. Oke. Terus apa nih yang di bawahnya? Ini kalau misalkan nggak dicentang, si itunya tuh pasti 12 poin tuh aja. Misalkan gini, ini ditarik ya, dikecilin tuh, ini tuh bakal 12 poin garis pinggirnya tuh. Misalkan, nah, wah salah, pengen kembali lagi nih, gimana caranya? Nah kalian bisa undo yang di atas ini, klik. Nah atau kalian bisa juga menggunakan keyboard, Ctrl Z, tekan kontrolnya, kemudian kalian pencet Z. Nah gini untuk di keyboard, tapi di sini juga bisa. Nah di atas. Oke, kembali lagi yang tadi. Nah ini kalau dicentang, jadi si poinnya itu mengikuti. Kalau misalkan dikecilin tuh, jadi si itunya, si garis pinggirnya tuh ikut sama si objeknya. Oke, kembalikan lagi nih, ini 12 poin ya, 12 12. Dan kalau dikecilin tuh jadi itunya tuh ikut jadi 4,3 poin ya. Oke, kita undo lagi, kita langsung aja ya dikreasikan pakai bayangan. Oke, klik objeknya, kemudian kalian pencet Ctrl C untuk mengcopy objeknya. Nah sudah di copy, kalian paste, Ctrl V, ini menjadi 2 objek ya, tuh 2 objek. Sini yang tadi kalian udah dipaste, kalian warna semuanya sama warna hitam nih yang RGB. Oke, kemudian kalian sesuaiin pengen bayang segimana. Kalian misalkan nih panah bawah ya, panah bawah kanan saja, panah bawah kanan, atau menggunakan shift ya biar cepat, shift tekan terus panah bawah kanan, sesuaiin. Kalau menggunakan shift, jadi ininya tuh lebih cepat. Kalau pakai panah doang sedikit itunya pindahnya gitu. Nah setelah itu kalian pencet Ctrl Page Down. Di keyboard ada tulisan Ctrl, di pojok bawah kiri Ctrl, tekan ini objek yang atas ya, yang hitam. Kemudian kalian pencet lagi Page Down tulisannya itu. Oke. Nah jadi dia ke bawah gitu. Kalau page up berarti ke atas, Ctrl page down ke bawah. Nah sudah itu kalian ambil segini cukup ya, kan kalian ambil ya semua objek, dua-duanya tuh, dua-duanya. Dan kalian C lagi, di Ctrl copy, klik, tekan kemudian kalian C. Oke, copy, langsung Ctrl V, jadi 2 objek lagi nih, ini ada 2 objek. Nah undo, kemudian kalian hitamkan lagi semuanya. Oke, setelah dihitamkan kalian tekan lagi di keyboard F12 untuk garis pinggir yang keduanya. Tadi kan 12 poin, sekarang
ganti jadi 20 poin, jadi dibesarin. Oke. Nah, kemudian kalian kontrol page down lagi, kontrol page down. Nah, terus untuk warna garis pinggir kalian bisa klik kanan di mouse. Misalkan kalian garis pinggirnya pengen warna pink. Nah, ini masih objek yang tadi ya, yang kedua tuh yang ditambah semuanya ando warna pink misalkan, atau kan warna tengahnya ini. Untuk warna tengah nomor star menggunakan klik kiri di mouse. Misalkan ini kan warna kuning, ingin diganti nih pengen warna biru, misalkan kalian klik kiri ini objeknya, pilih biru. Nah, contoh ini kertasnya warnai dulu ya. Saya mau warnai ini kertasnya, klik 2 kali ini yang kotak, tek. Nah, ini kalian klik tuh, terus kalian warna ya, warna misalkan abu. Nah, terus udah gini, ini objek pink. Nah, misalkan ini satu objek yang belakang bawah, pilih, pengen 2 dipilihnya sama yang bawah ininya kan belum ke bawah tuh, belum ke bawah yang ininya. Kalian klik objek ini, terus kalian tekan shift, ditekan terus ya, tekan. Nah, setelah ditekan kalian klik objek yang ini. Nah, jadi akan jadi 2. Nah, ke bawah kan, biar nggak repot ya, kita grupkan aja. Caranya gimana? Klik tekan kontrol, tekan ini, kalian kontrol dan G untuk di grup, kontrol G. Nah, jadi kalau kalian klik ini pasti semuanya pasti ikut. Nah, yang atas juga ya, ini belum di grup yang hitam. Ini klik ini, terus shift, terus kalian kontrol G. Nah, tuh, wah ini kegesaran ini ando. Nah, setelah itu kalian bisa menambahkan nama ya. Untuk misalkan ini pengen warna dan warna biru ya, ganti aja kuning aja. Ini misalkan ada 2 objek kan, kalian pengen diambilnya tuh yang atasnya doang, yang warna birunya doang. Kalian tinggal klik, tekan kontrol, tekan aja terus kalian klik kiri di mouse yang atasnya nih, yang birunya, klik. Nah, jadi ini keambilnya 1 tuh, tapi ini masih grup ya, kalian ganti aja warnanya kuning. Nah, tuh ini masih grup. Kalau kalian mencetnya kontrol, kalian akan maunya 1 tuh. Oke, langsung aja ya, ini putih aja ya yang belakang garis pinggir ya. Nah, kemudian kalian nama, misalkan Muksin ya, betul. Ini fontnya ganti font Avengance ya. Oke, kalian sesuaiin aja, ini pengen gimana, pengen di bawah, pengen di atas, terserah lah, pokoknya sesuka hati. Oke, warnanya warna putih aja lah, biasa aja. Terus F12 lagi, kemudian kalian 12 poin lagi. Ininya ini yang lancip ya, coba behind scroll untuk mengikuti. Oke, langsung hitamin. Kemudian kalian kontrol C, kontrol V, paste, terus hitamin semuanya untuk bayangan lagi ya. Terus kalian tekan shift, kemudian panah bawah. Nah, ini objek yang atas tadi yang di paste ya. Sesuaiin aja ya, pengen segimana.
terus kalian kontrol page down, tekan kontrol, kemudian kalian pencet page down. Nah, terus kalian pilih dua objek ini, mau di grup mau nggak di grup nggak masalah ya, ini tapi jangan di grup aja lah. Terus Ctrl C, Ctrl V. Nah, ini untuk garis pinggir yang kedua yang warna putih, kalian hitamin aja ya semuanya. Tuh ini kan dua objek, dua. Kemudian kalian F12 lagi, ganti ini. Tuh ini kan tadi ada yang ngegedean ya, tadi jadi 13, gak apa-apa lah, soalnya tadi ini dicentang, kalau gak dicentang ini pasti tetap 12. Ganti aja sama 20. Oke, putih. Control page down. Oke, wah ininya lancip ya, ganti aja sama yang bulat biar nggak gini, ini bulat. Oke, ininya ya, ambil semua objek muksin ini yang kalian F12, nah ganti bulat gitu. Wah ini beda ya, kecilan harus digedein ini yang putih, jangan 20, 21 mungkin, 22. Nah, yang bawah juga 22, ini yang putih bawah. Oke. Nah, kemudian setelah ini jangan di grup ya, kalau di grup nanti si putih sama yang putihnya tuh pasti ke di atas ini nih, control game misalkan. Jadi si putih itu nggak bakal di bawah si hitam ini. Ini satu grup, kita undo. Nah, biarin aja ini, jangan di grup. Kalau mau di grup semuanya aja ya. Nah, segini di grup. Nah, grup Ctrl G. Tuh. Ini satu grup. Untuk memisahkan grup, tekan Ctrl dan U. Jadi pisah lagi. Nah, terus kita kasih bintang aja ya kali. Untuk bintang kalian bisa di tool yang ini, yang segi 6 ya, kalian klik, kalian sesuaiin aja pengen bintangnya yang gimana. Nah, terus kalian klik save tool. Kalau misalkan masih objek bintang ya, belum jadi grafik. Kalau masih objek bintang ini, kalau ditarik itu jadi cuman ininya doang. Kalau misalkan dijadiin grafik, bisa bebas di gimanain dari sini, mau di mainyonin ke sini juga bisa. Gimana caranya jadiin grafik? Caranya tekan kontrol objeknya dulu ya, ini diklik kontrol key. Nah, setelah itu kalian bisa bebas ya, mau di gini ini contoh. Nah, terus untuk dimiringinnya bisa kalian klik objeknya, kemudian klik lagi. Nah, tuh ada muncul seperti ini. Nah, bisa di iniin tuh, dinyengsolkeun cek bahasa Sunda nama. Nah, kemudian kalian sesuaiin aja ya, pengen di sebelah mana bintangnya, di tengah mungkin ya, warna merah misalkan. Nah, ini belum di ini ya, di garis pinggirnya 12 poin lagi, samain sama yang hitam. Ini hitam, oke. Hitam, udah hitam ya. Terus kalian sesuaiin pengen gimana, pengen segede gimana misalkan. Nah, segini cukup ya. Kalian Ctrl C lagi, dikopikan, kemudian kalian Ctrl V, di paste, kemudian hitamkan lagi semuanya. Kemudian kalian shift bawah kanan, shift panah bawah panah kanan, terus aja sesuaiin aja pengen gimana bayangannya gitu. Nah,
yang ini mah gak usah dipakai putih lagi ya bawahnya, soalnya ini nggak ada pengaruhnya kalau misalkan di sini dipakai putih, di paling bawah tuh nggak akan ngaruh gitu, udah aja gini. Nah, kalian grupin di grup. Nah, ini bisa dimiringkan. Caranya gimana? Ando lagi. Ini klik yang di grup ini, segrup, terus klik lagi. Yang kan ini ada ininya tuh, bebas mau gimana. Tapi kalau menggunakan kontrol, ini tekan kontrol sama klik ini tuh, ini pindahnya itu per 15 ya, per 15 derajat derajat itu pokoknya, iya derajat tuh kalau pakai kontrol. Nah, gedein misalkan. Nah, ini yang bawah bisa digradasikan menggunakan F11. Nah, di bawah itu gradasi ya. Nah, ini gradasinya yang bisa beda-beda ya. Ada yang dari kiri ke kanan, ada yang ke tengah, ada yang kotak gini nih, ada yang X gini. Kita pakai yang bulat aja ya gini. Nah, dan kalian, wah ini kuning, misalkan yang nomor 2 kita kontrol U dulu ya, dipisahin. Nah, misalkan kalian ini masih seobjek ya 2. Nah, kalian kontrol klik ini yang di atas, dan kalian klik save tool. Misalkan kalian yang nomor 2 nya pengen warna kuning, tapi yang warna 9 nya pengen warna pink misalkan. Nah, kalian klik ini. Nah, yang titik ini untuk nomor 2 dan yang titik ini untuk nomor 9. Kalian klik titik ini kalian warnai warna pink misalkan. Nah, contoh begini ya. Terus kalian bisa juga digradasikan kayak ini ya, kayak yang kertasnya. Contoh, kita hitamin lagi aja ya. Anda kontrol klik. Nah, ini yang atas, kuningin lagi semua. Kalian tekan tombol tekan F11, pencet ya F11. Kemudian kalian sesuaiin aja, pengen dari kuning ke kemerah-merahan atau ke apa, misalnya dari kuning ke biru-biruan ya, coba. Nah, ini untuk kuning. Nah, yang kalian klik ini, yang kalian klik yang di bawah ini nih, yang apa ini, segitiga ini, yang kalian klik lagi ini yang kayak gambar apa ini, pensil gitu. Oke, klik. Kemudian kalian pilih warnanya, pengen warna apa, warna pink misalkan, pink. Nah, jadi si kuning itu ke pink-pinkan ya. Tapi kalian bisa sesuaiin aja, kalian pengen warna apa misalkan. Ini juga bisa disesuaikan mau gradasinya ke arah mana, misalkan dari arah sudut bawah ke sudut atas. Nah, gitu. Misalkan pink terus kuning ke pink ke biru ya, tadi lupa saya, biru. Nah, bisa juga dibagi 3 atau bagi berapa aja ini, kan dari kuning ke pink-pinkan terus ke biru-biruan bisa. Nah, terus kalian bikin aja nih di tengah ini, klik 2 kali. Nah, klik ini yang kotak, yang kalian klik lagi ini, kemudian kalian pilih yang kayak pulpen ini kalian warnanya tadi warna pink ya, contoh. Nah, jadi kuning, kepingan, kebiruan. Nah, jadi seperti ini. Pokoknya bebas lah, gimana selera aja, mau kayak tadi. Nah, kedua nih, kontrol. Nah, oke.
Mungkin segitu ya video dari saya. Untuk nomor star yang variasi menggunakan corak atau menggunakan kartun mungkin nanti di video kedua ya. Oke, selamat mencoba dan semoga berhasil. Terima kasih.